Halleluiah. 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 Hello. I din hun sawt peuh, i tut hun sawt pian mah tua mate. Kha Siangtho dat ci dih hiam, Kha Siangtho tawh kizopna i din san a bawlbawl hiang e. Topa in ah, i kithutuahna hi bang a, tuni in ah, lungsim kikhat a, misiate a, naisit khopnate zongin, Pasian lungkim mahmah in ah tuni in ah, eite laizang om hi ci in ah, pulak hi, biakpiak in thukik ni. Khai le tuni Mission Day pen, Topa thupha pia in, tawm zaw a pun hi a, ahi zong bang hang hiam cih leh tua hi se keimah le tuni in ah ka thu le, tuni a hun paikhiatte hong kilem toto in ah, kei ngaihsutna tawh kituak toto in ah, Sia Suan Kup in la na phuak in ah, kei le ka innkuanpihte in Topa nasepna ding ka hun zang zaw nung ci. Aman zong Pasian na a sepna ah a lungsim khempeuh tawh, a sep mah bangin ah la in a phuak a, tuate worship a i sak laitakin ah ka lungsim zong tampi tak koih kha in ah, tuni a Mission Day a keima kiang pan a pai ding Pasian thu tawh zong kituak in, tuni a lasate zong siam ci dih hiam, Pasian thu a piaksate in ah a siam banah, tha ka ngah semsem a, biakpiaknate zong, thupi ka sa a, makaipa, sumdongpa zong Pasian gam it taktak a kineih khem hiat lo in ah, khitui na leng tawh hong buakhia in ah, amah bel kineih khem siam khol kenteh in ah, ahi bangbang a lak ziauziau hi in ah, a lungsim takpi hi ci mu hang maw. A beisa i sepsate zong a gah i mu a, mailamah i sep ding a gah dingte zong i muak khol a, nakpi takin a kei bang zani a keima khensat hi leh 300 mah pia ning ci in ah ka ngaihsut a, ahi zongin ah ka lungsim sungah kei Pasian nasem a la va kuankhia thei nawn lo ing a, nasem a buai a, sum sang ka hih teh, kei nasep pen, Pasian nasep pen tua sum peng nih pek khat ka piak hi lel ahih teh ci in ah, 500 bang hong khan kik lak in ah Pasian thupha ci dih hiam khat a, tua dan hong pai hi in. Tu-in ah nai 4 le minute 20 bang sat in ah nai 5 khawng bangah i man kei leh, ki-enkhial vang lak leng, a kik ding baih nawn het lo in ah kiphel zawh dih hi nawn lo in ah, tua ahih manin ah bang ahi zongin ah i thu a khum a al teita zong sawt limlim phot leh kipumhuat leng pen baih hethet lo ahih manin ah, no zong Pasian thupha hong pia hen la, tuni na in ah Pasian kei tungah itna, deihsakna, hehpihna hong nei ngiat in Topa na lungsim sungah thupha hong pia ta hen. Kei zong keima mihing kiphatsakna ciamnuih ahih kei leh, bangci a mawkna maimai a tuni in ah pulpit ah Pasian mai-ah hong ding het lo ding ing a, tuni in ah kei le kei in ah tuni in ah a nungta hiat lo in ah ka sungah om, halleluiah, ka sungah om Kha Siangtho hong sawlna banga a gamta a kampau a pusuak ka hih manin ah tuni in ah hih lai-ah kong din ciang zong keimah hi lo hi, halleluiah. Mun khempeuh Pasian thu ka gen ciang, Pasian a ding ka kipiakkhiat himhim peuhpeuh ciangin ah tuni in kei hi lo hing ci pahpah kei ve. Bang hang hiam cih leh ken kei le kei in ah ding ngam lo hi. Tuni in ah van le lei a bawlpa a lian mahmah a thahat, halleluiah, kei tawh omkhawm hi. Na muh loh hang tu-in ah hih lai-ah kei hong huh dingin a baihsan a thahat mahmah a lian om hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni in nang zong tua bangmah in vantung mite in hong ompih hi. I vekpi in ah tuni in ah lau hang cihna hi lo in ah, ahi zong Pasian hong ompihna i gen nopna hi. Khai le, tuni in ah Lai Siangtho, hih Mission Day kum khat a i neih ding, bangbang ahi zong keima lungsim sungah kingiamkhiatna tawh, ei nasep tawh kibuai hi ciangin ah, hi ci-in ah, om hithiat lel leng cih khat ngaihsun napi ing, ahi zongin ah Pasian gam a dingin, Pasian a dingin ah khatvei sungkhia kik dih ci diam aw, Pasian pulpit siangtho ah om thei kik ding Pasian hong deihsak hi inteh, hong tung kik in a hun hong kithawi kik ing in ah, tuni a Joshua a lian 24 a neu 14, 15 sung i theihsa hi. Tuni a Mission Day a i Lai Siangtho tangtel ding hi. Simsuk pah ni ei leh kong ngek pau lo na le. Simsuk pah ni ei le ci se maw. A khuanung lam khawngah hong hih phial gawp khak dih lauhuai ei. A masa bel hong ngek photphot se ven maw. 14, koi lai kei zong ka pau kawmkawm ah en kei ciah mu lo e. Tua ahih ciangin tu-in Topa zahtak unla lungsim tak le thumanna tawh ama na sem un. Na pu na pate un gungal le Egypt gam sungah a biak uh pasiante koihkhia unla Topa na sem un. Topa na na sep nop kei uh leh gungal khat a a na na sepsak uh na pu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam Amor mite Pasian ahi zongin a na na sepsak ding peuhpeuh uh tuni-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, ci-in ah Joshua in ah a kam genkhiat hi a. Tua ahih manin Joshua in bel kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding a, no kua na sem ding na hi uam, ken no a kong ci thei kei ci-in. Ahi zong tun ken bel Topa na mah sem khawm ni ci-in ah ken thulu tang in ah, ken kong teelkhia ding a maw. Joshua in bel amah le a innkuanpihte bek huamsak, bang hang hiam cih leh aman bel mipite lungsim ding thei khol lo ci diam, ngaihsutpih lo ci ni. Ahi hang eite pen innkuan khat, pawlpi khat, na khempeuh ah a semkhawm a thuakkhawmte ahih manin ah Topa na mah sem khawm ni, Topa na mah sem khawmkhawm ni cih tua thulu tang in ah i nei ding a, tua tawh kizui in ah ei gen theih bangin ah, tawm ci dih hiam, a kul bangbang gen ni. Topa kiangah thungetna khat hong nei ning. Topa Pasian, kicingta khet lo hi mah taleng tuni-in na pulpit siangtho sungah nangma i thupitna, nangma hoihna, nangma nasepnate ahi zongin Topa pulak khia dingin tuni-in ka nuntaknate hih lai-ah aw zat ding le Topa, aw hallelujah, a baihsan om ka hih manin tuni-in ah Topa nong zat kei le kei ka hih leh a hawmpi ka hi a, Topa bangmah lo mai ka, ahi zong Kha Siangtho nangman hong luah in ah thu hong gen peuh lecin Topa nang a dingin ka nuntakna mizatpi khat le a thupi khat suak ding ka hih manin tuni-in na pawlpite a ding le ko a dingin na thu manpha hong genkhia inla ka muk ka kamte thupha hong pia in ci-in hong ki-ap in thu kong ngen Jesu ka Pasian aw. Amen. Topa na mah sem khawm ni ci-in ah kong tangtel a, Joshua in kei le ka innkuanpihte in a ci a. Tua hi leh bang hangin Topa na sep kul hiam cih kul ding ahi ve. Dotna in pai ni ci leng, Topa na mah sem ni, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh ci a. Ahi hang ken Topa na mah sem ni, bang hanga Topa na sem ding hiam? Mete, ahih kei leh bang hang mi tam pawlkhat ten Topa a ding sihtan dongin na sem a, pawlkhat ten sem kingkeng lo a, pawlkhatte om hithiat a, pawlkhatte lah buai mahmah, leitungah mi kibang lo hiam cih khawng zah dongin ah kan to gawp leng zong, buai theihna tumta, buai theihna dinmun hi napi in, ahi zongin ah hun tam la man lo dih manin ah bang hang Topa na sep kul hiam cih tawh kisai in ah Pasian in ah pen Piancil a lian 1 a neu 1-na pan en suk pah leng, a kipat in Pasian in van le lei a piangsak hi ci hi a maw. Leitung le vantung bawl a sungah om na khempeuhte pen Pasian bawl hi. Kuamah tawh kisai lo hi. Aman a hu sangin ah leitung piang hen a cih a piang hi ziauziau hi. Ama kammal pan a pai kha bangbang piang, khuavak piang hen, khuazing piang hen, tuipi piang hen, khuazing khuavak na khempeuh aman a bawl ahih manin ah amah pen kua tawh kibang lo ahih manin ah tua Pasian pen zahtak ding le amah i phat, amah na i sep loh a phamawh hi. Bang hang hiam cih leh ama bawlsa na khempeuh man amah lo i phat ding om lo ahih manin ah tua Pasian pen a letna, a thupinate i gen dinga, i sak dinga, i pholak a kul hi cih tua zong kithei pah maw, la, samipuai phi bang hi leng. Tua hi manin bangbang hi ta se leh Topa i Pasian pen ama i zia le tong pen mi khempeuh ei leitung mi tawh kibang lo limlim hi manin tel zawh loh hi limlim hi. Bang hang hiam cih leh tu dongin Pasian pen mi khempeuh in kitel khin zo nai lo hi. Nunga sun non a gen khat, Pasian mizat mahmah, a Zomite mi minthang mahmah khat pen a pawlpite in, sia aw, pawl dangte in Pa, Ta, Kha Siangtho om cia, a bang tua leh vantungah a kua Pa hi ding a, a kua in thu nei dia ci a dong in, tua mizat mahmah siapa in Pasian innkuante ei tawh kisai kei, ei theihpih kei lo, amau a hi lel hi. Mena vantung gam tun ding zong kam thu hi a ci ci. Tua hi ve. Pasian na a semte nangawn, mi minthangte nangawn in Pasian zia pen gen siang thei lo hi. Bang hang? Pasian in no zia le kei zia kibang lo ci. Halleluiah. Nomau paizia le keima paizia kibang lo. Leitung mite le kei kibang ngiat lo. Nomau pilna pen keima haina zong ban zo nai lo ci-in Pasian a gen a. Isaiah bang, Jeremiah 33 a neu 3 khawng pan simsuk leng bang ci. Kei nong sap leh kong dawng ding a, mate. A ki-imcip thusim. Halleluiah. Kuamah theih ngei zawh loh, kuamah tel loh thusim, thulianpi kong lak ding hi ci ahi ve. Tuan i Pasian himhim pen amah khatvei le a lianpi a om, khatvei le thu a om, khatvei le Kha Siangtho a om, khatvei le na a om cih bangin om kawikawi in ama hihna pen Lai Siangtho lui bang hileh zong kilak ngei lo. Mate, lauhuai lua, meikuang cih khawng a kilak cih bang hi in, a himhim in Pasian i cih pen kuamah theih zawh loh ahih manin, hih pen mi tampi tak i buaipih mahmah ahih manin tu dongin kuaman a thei nai lo hi. Ahi ta leuleu ciang kuan thei a, kuan mu a, kuan tel hiam ci-in i et tak ciangin lungdam bawl ciangah i gen ahi. Emmanuel a khiatna in eite Topa in Topa Pasian khat, hi lo. Sorry, sorry, na khawl vo, no thei zaw ding. Nungak khat gai ding a, mate. Nungak khat gai ding a, tapa nei ding a, a min Emmanuel kici ding a. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm hi. Tua a min pen Jesu ci-in. Tua ahih manin tua Pasian a thei taktak ding pen mi hamsa lua mahmah ahih manin, tuni ciang dongin Pasian min pen UPC te bekin thei hi. Halleluiah. Tua bel haipau hi lo hi, a man mah hi. UPC te lo in Jesu in Pasian hi ci-in a tiamatpihna hangsan takin report gen ngam in a pholak ngam om nai lo hi. Tua manin UPC te in i Pasian in Jesu hi ci-in tuni ciang dong daipih ngamin, sihpih ngamin, nuntakpih ngamin, mite mai-ah i Pasian Jesu ahihna pen pholak ngam ahih manin, tuni in nang le kei pen Pasian a thei ahih manin tua a thei lote kiangah nasem ding nang le kei i hi phot ta ve. A leuleu ciangin hih Pasian pen pilna tawh zong a kimu thei hi lo. Hauhna tawh zong a kimu thei hi lo. Pilna tawh zong a kimu thei hi lo. Eima hoihna tawh a kimu hi lo ahih manin, hih Pasian in amah a theisak mite limlim pen ama siamna hi lo, ama hoihna hi lo ahih manin a hampha hi phot mai. Nang tua Kha Siangtho in hong lawng a, Pasian na tel a gam na ngaih leh nang pen kuama suksiat theih lo in nang mi hampha khat na hihna zong na kithei inla. Tua manin Isaiah 61na bangah ensuk leuleu leng, Topa Pasian in a kihencip mite, lungsim tamzan mite, lunggim mite, sal a suang, sal a tang mite tungah suahtakna, hotkhiatna gen dingin Topa Pasian in kei sathau hong ci. Halleluiah. Isaiah in ci ve. Hih leitung migilote ahi zongin a kihen a lungkham meigong tagahte tungah thuhoih thupha puak dingin Topa in kei hong teel ahih manin ka tungah vangliatna om ci. Halleluiah. Tua ahih manin tua Isaiah in ci ahih manin aman tua vangliatna, Pasian ahihnate gen a, pulak a na sem a pai hi. Tua manin ah bang hangin ah Topa na mah sem ni, bang hang Topa na sem ding hiam i cih tak ciangin ah, i Jesu Pasian pen kuaman thei lo ahih manin ah, tu-in ah den a nei lo pipi a i piakkhiat bang ei paikhia thei lo ven hang. En i muk i kam in zong gen thei lo ahih manin ah, tua Pasian mizatte i sum i pai tawh va thauh pan a, va huh a, amau va genkhiat pen nang le kei Pasian nasep ahih manin ah, Pasian in a tua dingah nang hong teel, kei hong teel ahih manin ah, tua pen Pasian nasem. Halleluiah. Tua hih lai mun zan takah, aw, Pasian nasep i cih bang hiam? Tua hi leh Pasian nasem kuate hiam? Ahih kei leh Pasian nasem le a sem lo cih koi danin om hiam ci-in ah, hih lai mun ah sittelna le kanna nei ni ci leng tampi tak om lai ding hi. A zenzen in a tangpi khat in pai ni ci leh, Pasian nasep i cih bang, kei bang leitung mihingte khempeuh i kampau nangawn Pasian nasep ahi ve. Tuni i lawm i gual tawh kam hoih kam pha kigen a, thupha i kipiakna pen Pasian nasepna ahi ve. I zi i pasal mahmah zong, ei zite khawng mahmah khatvei, siapa khat cih leh, i heh mahmah ci, zite khawng nin bungba pai se le pai nong a cih mah bangin ah, tua i zite mahmah nangawn zong nin bung a i pai nop mahmah na laitakin ah, pai het lo a, silsiang dikdek a, kem cingteng a, a lu a taw a i huaina pen Pasian nasepna hi. Pasian nasepna ngaihsun kei lecin na pasal zong lungkimsak zo ngei kei ni teh. Na nu na pa zong, na pianna nu le pa hi hang, Pasian na it kei a, Pasian na tel kei leh, na nu na pa nangawn zong khatvei leitung ahih man na lungkimsak thei lo ding hi. Tua hi Pasian nasepna i cih bang hiam cih en kawikawi leng, lawm le gual i kikholhna, i kampi, company, innkuan nuntakna, na khempeuh, i sungtum pusuakna, gamtat kampau khempeuh Pasian nasepna veve hi a. Ahi zong a tangpi a tuni-in ah eite mawhpuak in, eite sep ding, kuate pi ci, eite sep ding liuliau in a cih dan in ah, eite tungah tavuan hong kipia pen, hih Jesu Pasian hihna pen kuaman tel lo ahih manin ah, hih nasep lianpi a sem dingin ah tuni-in ah nang le kei tungah mawhpuakna om ahih manin, Topa Jesu in ah, i aw zong bang cia le, tu laitak Tahan a General Khawmpi a campaign pa aw mahmah bang siapa zong a aw teu len khawm a ciam lo. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Topa Jesu in ah vantung a kah ding a nunung penpen ciangin ah, note khempeuh vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na gen un. Topa Jesu si-in ki-in thokik hi ci-in ah, mi khempeuh kiangah Kha Siangtho tawh thokik hi ci-in ah tangko unla, mi khempeuh in ah um a tel khit ciangin ah, Pa min ahi Jesu, Tapa min ahi Jesu, Kha Siangtho min ahi Jesu, Jesu min tawh na tuiphum un ci-in ah a sawl, a vaikhak nunung pen ahi. Tua man tua zawh Jesu leitung vak nawn lo, pai nawn lo ahih manin ah, Jesu kam vaikhakna a tawpna pen tuni-in eite tungah mawhpuak in om a, nang le kei tavuan hi ta a, Jesu nang le kei hong vaikhak ta a, nungzuite si khin ta ahih man, nungzuite nung a zui ding le nungzuite khekap a tawn dingin tuni-in ah Pasian teel na hih manin ah, Pasian in ah hong teel na hih manin ah, nang le nang tuni-in ah a mawk om thei maimai ding na hi kei hi. Tuni Joshua in ah kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah kei le no teng khempeuh in, no teng le i pawlpi eite khempeuh in ah Pasian na i sep ding ahi hi. Tua ahih manin ah, den a upna kamciam i piakte mah bangin ah tuni-in ah Pasian gam adingin ah i piak ahih manin ah, hih pen Pasian nasepna lian penpen ahih manin ah, nang a taktakin ci leng nang le kei zong gina lo siang gen mai leng zong kipil lo mai hi. A man mah hi. Zong sum le pai kinei lo. Ahi hang Pasian nasep loh phamawh ahih manin ah, tua i sum le pai pek nih pek khat i piak thei pen i hamphat dan. Tuni-in nang sum le pai hong kipia dingin ah lungdamna thugen in pai ni hong kisawl leh mi khat zong ngah lo ding hi hang, siang gen leng. Eima thugen hangin ah mi hehsuah zaw ding hi hang. I Jesu khong bangci dia manphasak lo zaw ding hiang. Tua ahih manin ah tunin Jesu pen a manphatna a tangkosak dingin ah nang pen sum le pai tawh nang sem thei na hih manin ah, tua na sum le pai manpha, tua pen nang nei ve a, sum le pai nang. Tua nang na sum le pai sawl na hih ciang nangmah gen na hih manin ah, i piakkhiat mah bang i nasepnate den in ah, result i mu a, i lawp mahmah, tha i ngah mahmah a, tu kum ciang zong, den a upate gen mah bangin ah na tampi tak mah ei sawm dan hi leh kisem nuam in, i gam mah, ei hi lungdamna mah a thei nai lo a, a lunggulh taktakte a om nak leh tua pen i theih zaw vokkuang khup liangin, nupite pau le samkhau phel liangin ah hih taktak ding e. A ut taktak a om leh deihtak mah kisuk gawp ding e. A hih taktak ahih leh a kul le zong khatvei tua bek sim lo dingin ah kisuk kik dingin ah Pasian gam a ding na sem dingin ah, khatvei i kizawn phapha a. Lawmte cih leh ei khawl hangin ah i khawl kei na, a nihna pai ziau ni. Topa nasep loh, Topa nasep loh pelmawh kul ding hi. Ahi bialbualna leh Topa na nasep loh pelmawh kul ding hi. Topa na pen nasem, nasem teitei ding hi. Topa tua lungdam na ko teitei ding hi. Na ko lo phamawh hi. Bang hang? Topa in ah Israel mite kiangah, note nei uh leh Euphrates gun galah, na pa uh ahi Abraham pa in ah pasian dangte a bia ngei pa ahi a. Ahi hangin ah tua lai panin ah Abraham kong lakhia a, Abraham in ah ta Isaac le Jacob ka pia a, Kanaan gam luahsak in ah, a sat lohna, a khawh lohna, a lam lohna thupha tampi tak kong pia. Tua khit tak ciangin ah Egypt-te khut sungah kong ap kik a, Egypt-te khut sung panin ah saltangin ah Mosi zangkhia in ah kong kaikhia kik a, San Tuipi kantan in ah Egypt mite, vantung mite in ah ka go lumsak a, note suahtakna tampi tak kong pia. Jericho kulhpi ah note hong lang panin ah note a guallel lo dingin ah thahatna kong pia. Jericho kulhpi ka cimsak a, gal tampi tak na mai uah ka vat mang khin a, note suahtakna hong pia ka hih manin ah tuni-in ah no kua na sem zaw ding na hi vuam a ci hi ve. Hih thu pen thu thuk tak hi. Tuni-in ei refugee ten ngaihsun ni. Na pu na pate uh a dawi bia gam pan a, pasian dang bia mah la kong lakhia, thupha kong pia. Tun ei bang uh ah tawmkhat sut kik ni. Kei bang zong tu laitakin ah nong thei lo hangin ah dawi vei tampi tak kisem ding hing. Kum 7 kum 8 nangawn hi ah uiha awk in ah dawi thoihna tawh a dam kei ve. Dawi kithoih pahpah mai. In ah tua dan ah i pianna, i khanna, i nung tawmkhat beek kik in en kik vo. Na khang lui, i mi lui nuntakna en kik vo. Eima lam tuni-in i innkuan sung en kik ni. I unau sung en kik ni. I beh i phung sung, i khua sung en kik ni. Tuma kum 20 ciang, kum 20 a pha nai lo ten bel thu khat ci ni. Kum 10, kum 20 ciang na khang, i khang lui su thut kik leng, nakpi takin ah i lungsim tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni-in eima hoihna hi het lo, eima pilna hi kilkel lo in ah tu-in ah hih USA khawng a kitung in ah hih bang dinmun i om theih pen a bang hi peuhmah dia le. Telgo in a bang a le ka duh a cih dan a. Tui kiang pago telgo zong amah zong hau kisa pian le lai ciang a bang a le telgo in a duh ci se. Tua ahih manin ah tuni-in a ngaihsun taktak leng bang hangin ah Pasian phat lo thei lo in om ding hiam? Bang hang Pasian gam a dingin piakhia lo in om ding hiam? Bang hang om mawkmawk thei ding hiam? Tuni-in ah a mawk om maimai thei ding te hi lo hiam? Pasian thupha hong pia in nang le kei suahtakna, nang le kei tungah nakpi takin ah hamphatna tampi tak om hi. Ezekiel aw, nang na suah tungin na lai hong tan ding om lo a, puan tawh hong tun ding om lo a, sisan naisan lakah na kipum tomtom a, kuaman hong don lo in ah, tua laitakin ah keimah hong paisukin na laite kong tansak a, na sisante kong nulsakin puan tawh kong tun a, hoihtakin ah kong khoi a, nang pen cidam khanhoih in nong khangto a, na hoihna leitung in ah thang vangvang in ah leitungah hoih pen nong suak hi. Tua ciang cin in a ban bel hoih nawn kei. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei zong i piankhiat laitakin ah koi lai dinmun a om i hia? Tuma kum 10 lai, kum 20 in bang a hia i bau a i dinmun? En kik ni. Hih ciang dong dinmun a tung dingin na kilamen hiam? Lungsim tamkham mahmah in ah 1995, 96 kim ka om laitakin puante nangawn khat bek khawng tawh a kivak ziau hi lel in ah i neih sunsun. Ka nuntakna kisia ci dih hiam, nopna om thei lo ahih manin ah Pasian kiang i tun loh phamawh ahih manin ah, ahi ci a hawmpi man Pasian kiang bel in ah kei tawh a kituak Kawlzang ah Rhema Bible College Sia Awn Dal in sang na bawl ahi ve. Tua lai a sang kai in ah 2000 khawng tawh hi in ah i gilpi natna khawng i ngah lo i kamphat dan kikeu gemgam in ah tua bang i om laitakin ah ka mangngilh thei lo. A phat zong hi keng in ah, a hihna gen ning, amah zong na heh kei la, na lungdam tuan kei hen la. Sia Suan in ah hong phawk bilbel in ah leitung bup USA pan ah pastor 800 tentan ding pen Kawlzang ah mi a kila pen Sia Suan in thu phawk in ah Tonzang ah a sia sep laitak a ciah hong taisuk vingveng in ah Sia Awn Dal sang ah hong samkhia in ah hua lai ah tentan kah lecin, an buhsi le aksa voksa bekbek ni thum nading ti e hong pia lai ding ci in ah hong lakhia hi ve. I Sia Suan tawh kitam khol het lo napi in ah hih hong phawk theite amah zong a lungsim siat lohna khat om in ta maw ci lele ken. A lungsim bel a vekin a siat khit sam lo hang, bangci dia hoihna bel Pasian in ah amah guan hi in ta maw ci in ah ka lungdam mahmah hi. A iang ka gensiatna hi peuhmah lo in ah ka sanggampa ZBCA GS En Khan Hau te pawl i thuneih laitak hi ve. Amau ve tua laitak a kong dat uh. A iang man a sanggampa pen ta yawan tak a hong phum ngam thei sam lo hi ve. Ka laisa hih i siapa pen ahi ci mah ding hi. Kei zong ama ding ah hangsan takin ah a kulna kipia ngam hi ngei. Ka cite tunin ka gente ka sanggampa gensia hi lo. A iang Sia Suan in ah upna kibatpih khat, khuapi khat zong hi in cin, tua ciang in ah keima bahuah pen amah zong sangkam hi ciah a bahuah thei hi ciah hong lakhia in ah en pen sa kine ngei lo, ni thum sung voksa kine ka laisa. Kawlpau la kithei lo hi ciah i lawmte khat hong hekkhiat ding kilau peuhmah in ah khuadak pau. Ciah ciang a 2000 hong pia in ah ka lai nang nop tak e. Tua thupha kibawl pen tu dong ka si dong a mangngilh lo ding ka hi ve tua pen. Bang bai zong Sia Suan ka hehna ding hong gen mah leng tua hang na tawm khat bel mai tuam ding ahi ve. Hong bawlsia ding kipan le zong bel ka thuh kikna ding tuan bel tawm bang kha va ding ahi ve. Ka cihnopna i bahuahte pen en kik leng 2000 Sia Suante ka gen ni hi hen la a phat khawng peuh a mai mu nuam mahmah ding khawng nong sak vua le lah no thu in cin ci kei ni in ah. 2008 kum in ah USA ka tun in ah ei mi tam nai lo hi. Sia Tuan Pute innkuan tung hi, amau nupa na sem ahih manin ah amau bel man le hong taisan kei in cin a hiang. Zan 12 ah Sia Suante nupa in ah vanleng kuan ah hong ngak, kei bekbek ngak mi om vet lo ve. Ai la a tua laitak bel ak khual ak a kibang ngiat ahih ciang a mi khempeuh pau pen ei hong hih gawp ding kisa pahpah kilau peuhmah. Cihna ding kithei lo la zan ta pau thei lo ciah ka khua dakdak le nusiang gal muh lian kai ka laisai. Tua laitakin ko khua Tuimangte pala cing ngaih siang ka ngaih dah. Tua laitaka kei a dinga hih zan 12 a hong kipumpiak cin ka lungnak dam mahmah ina. Bang ci dia a hun tawh kituak e. Tu laitak khawng hi le bel i pau i theih loh hanga a khuahun zia i lungsim in kihta lo pongin phadawm leng ding e. A tua laitak bel bang manpha mahmah e. Kuamah ei mi tam nai lo i cianga ina hansanna le khuamuhna bel ka tupa Sia Tuan Pu in bel tampi tang honsak om maw. Na khempeuh bel a mang nawkpih vive hina. Ka cihte tunin mimal kong gen kha tuate sorry peuhmah e. Bang ka gen nopna hiam cih leh i bauah lui ka gen nopna hi ve. He, i nuntak lui a i gentheihnate, i zawnkhalnate le i cihmawhnate le i tualngiamnate ka gen kha kai ve. Ahi a tun tua dinmun cianga Pasian na hong lamto gawp ina a mi khempeuh tawh a kibang khawng kisa kei. Tun ei no hi khawnga pau siampipi khawng tawh a kilevel khawng ei kisa in i lungmuang mahmah e. A yang kinusia leng la ei buai mah cihna. I omkhop sung bel kihangsan peuhmah kihi pakpak in. A yang kikhen leng la i lu khawng vai vatvat cih dan. A yang Pasian thupha tawh ka pa Tuang, Tual Khan Tuang tawh na sem khawm ing na. Ka supervisor pa bel ama khut nuai hi na. Ko gel bel hamphat lawh le lung. Supervisor te nangawn zong ei khut sungah om thei lua hi. Pa Tuang mah lumlet zo takpi e. Thusia hi lo. Amah nidangah na sem khawm a cia kilawm ta uh ei ciangah amau kilevel masa uh ei ciangah tun kipai thei lo ei ciangah aman ama i gen nop bangbang gen thei na. Tua supervisor pa bang tawp le a ut le amah zong hi thei cihzah khop a bang ci dia i dinmunte. Tua dan hi. Tua ahih manin Ezekiel in zong, Isaiah in zong Topa na keimah hong teel hi a cih mah bang nang zong teel a, kei zong teel a, i vekin Pasian nasem dingte hi a. Sawltak Paul in bang hangin ken Pasian taisan thei ding ka hiam? Zawngkhalna, gentheihna, gilkialna, dangtakna, puan neih lohna, simmawh tenna maimai na Jesu Khrih tawh ka ki-itna, Jesu nung ka zuihna, Jesu ka upna hong bawlsia zo lo ding hi ci hi ve aw. Na siasa takin Jesu tawh ka ki-itna, Jesu ka zopna pen bangman hong susia zo lo ding hi ci-in a tangko khia. Mosi in a nung ciangah hong tung ding vangliatna ka ngaihsut ciang hi ei. Khristiante zong ngaihsut siam a kul dan. Bangmah ngimna khawng nei kei leng lawp thei lo hi ve. A hiang den ciang, hun hong bei ciang, ka khan a bei ciang na vantungah vankhua le tui suak ding, Jesu tawh kibang mang khawm ding ci-in i mitkha le vision te khawng i ngaihsut ciang a kilawp thei pan a, Pasian na khawng a kisem thei pan hi. Mosi in a den ciang nung ciang tung ding vangliatna ka ngaihsut ciang tu laitakah ka gentheihnate thuak tham ka sa kei. Hi zen ve aw. Pasian nasemte in pen thuakna gentheihna pen amau a dinga sia, i siapipa cih leh never mind. Bangmah lo mai. Haksa het lo. Gilkialna khawng, simmawhna maimai khawng pen i kitathiamna, Pasian tawh i kinaizawkna a hiang tua dah a deih hi lo cih dan hi na. Tua ahih manin tuni-in bang hangin Topa na sep loh phamawh ding hiam? Bang hang hiam cih leh ama kepna le ama i hong khualnate pen mangngilh thei ding lo hi. Ama angvannate kingaihsun dih ve. An le tui lim nen tun i mel khawng no le no hoih kisa mahmah lel ding nei uh siang gen leng. Ei zong khua khawng a i om lai i cin khawng sia mang khin tun ka mai bang tu laitaka Jerusalem te aw kei pen ka ngo hangin ka nungak lai-a ka nasepna hi ka ngo hang, ka vom hangin ka ngaih bang hi a cih dan in. Tua manin kei zong hi ka mai khawng vom lai ding hi ve. Kang up mang khin hi ve, nasepna hi ve siang gen leng. Tua na dong a bei thei lo hi na, tua ahih manin tuni-in bang hangin Pasian it lo ding hiam? Pasian na sem lo ding hiam? Bang hang piakhia lo ding hiam cih zong i ngaihsut dinga phat loh a phamawh hi, Pasian na sep loh a phamawh hi. A tawpna ci ni ei leh nai 5 man sawm ni. Topa nang hong teel hi. Sanggamte, nambat thumna, Topa in nang hong teel hi. Jeremiah a lian 1 a neu 5, 3, 4, 5 sim vo. Na pian ma nangawn tuisik a na om lai, na nu gil sungah na om lai nang kong ciamteh khin zo hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah nang pen Pasian teel khat na hih manin ah, Pasian theihpih khat na hih manin ah, nang ut thu a nungta hi lo-in ah, nang ut thu a, he UPC sung khawngah piangthak a a lam na hi kei a, nang ut man a vankhua le a tui a suak ding na hi masa kei a, nang ut man a a hoih le a pha na hi kei a, Pasian in nang hong teel man hi zaw ve aw. Halleluiah. Sanggamte, tuni-in ah tua Pasian in kei hong teel taktak hi na ci ngam taktak hiam? Tua na cih theih kei leh hamsia ding hi teh. Tua ahih manin mi tulza tampi lakah, mihau tampi, mipil tampi tak, lim le vang tampi tak nei om ei. Mi nuntakna na eng kha maimai hiam? Mite peuh en in ah, mite thupha khawng peuh na haza lel kha hiam? Na khat zat huai lo. Thupha tam lua, leitung a hauhna zat zawh ding hi lo, pilna zat zawh ding hi lo. Inn le lo hoih tam lua. Ka lung a muan mahmah khat gen ing ei. ZPC siapite inn hoih mahmah in ah hih pen nakpi takin ah ka lungkim mahmah. Ei a naltangte khawng in, a naltang ci kei ni, tua sitai kei. Ei a mipite in ah inn hoih pipi khawng nei in, a iangah i siapite khawng in ah inn hong hoih kei leh hoih kei ci kei ni in ah bang ci dia. Ei a sang hong hoih zaw ding in ah, hong smart ding in ah, hong hi theuthau le pen i om nuam mahmah hi ve. I maitai mahmah hi ve. ZPC bel bangbang hi zaw, khangto tektek ding cih pen kimu hi zaw. Sanggampa Lian Khai tawh ko na sem khawm den ka hih ciangin, aman zong nidang kikhawl ngei lo kitel ta in, aman zong tun hong tel ta ci a, ut le hong tai ngam, hong hilh ngam, a cian hong pia ngam in, aman zong pawlpi Pasian it mahmah in ah, amah zong Pasian kam a ngai mahmah in ah, tu in ah, ka kimuh nai lo hi hang, tun a nau tuangte bang hi a, a lawmnu min pen dente, ken a min lo ning, tun lo nai kei ning in ah, ka muh tak ciang thak ka ngah mahmah. Nunga pawlpi bawlung sui-a pen bel, mun khat a kiom khawm in ah nop ka sa mahmah. Tuni in ah, ZPC huang sungah Pasian min i phat khop zong nuam semsem hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah nang hong teel taktak hi. Nang hong teel kei le maw, nang pen vutlak vailak ah ka lai sai tu dong a, vui khawng hi cici lai ding, vui khawng haihhaih lai ding. Hata khat gen leng, Sia Suan in ah Tonzang ah nak, Pasian na ka sep laitakin Kamlun biakinn nuai ah hih cin a tun a kap in a thei kei in a kah ciang a hen hih cin a tawnto le tua sual a tat khan a kap deuhdeuh a ci dan. Amah naupang lai cia bangmah thei lo cia a kah heh deuhdeuh na, a kah ciang a hih ci le tat to deuhdeuh cia, na deuhdeuh cia kap deuhdeuh a ci. Hata e, a Kamlun na ding, maizum na ding om kei, tua bel haina hi kei maw. Tua ahih manin ah ka cihte eite leltak maw, i nuntakna Pasian tawm khat hong zem pak hi kei le, hong sel pak hi kei le ka lai sai. I khuak teng hih lai a lak pak leng ka lai sai. Muh nop mahmah dih ven. Kei khuak, kei ngaihsutna, kei vision ci ding a, tua ciangin Upa Zion Khup tungah ci dan kibang lo lo ding ahih ciangin a kingim vauvau khawng om leh kha bawk cin ci dan. A hiang tua pen leitung hi na, a hiang tuate khempeuh pen Pasian in a hong hepkhiatsak, hong selsak, a hoih hong bawlsak. Taksa bawkcing pen kha bawkcing hi leh hoih ziau. Tua ahih manin ah tuni in ah eite pen bangbang ahi zong i hamphat dan gen zawh kei. Bangmah tawh lei zawh vet kei. Sum a lei deih zong hi kei. Topa min i phatphat ding mah hi. Topa gam ngai a, piakhia, semkhia, kipawlkhawm a, Pasian gam tangzaina ding mah in khat le khat mapang khawm a, Pasian na i sep loh a phamawh hi. Pasian gam mah i tantan a khat le khat in kipawlkhawm a, i kipawlkhop theih kei le Pasian na kisem thei lo. Khat guak in Pasian na sem tangzai vet lo. Tua manin ah lungsim kituak a Pasian na i sep le Pasian gam zai ding, gam zai a, a ding hi lo a zai takpi ahih manin ah, Tuni in ah kong thugen nop thu teng a kician na sak kei uh zongin ah, Pasian na mah sem ni. Leitung ah Pasian na lo i sep ding om lo hi. A nihna, Pasian nasep lo a phamawh hi. A phamawh hi. Bang hang? Pasian hong lakhia gawp hi ven. Thupha ngah ding hong teelkhia gawp hi ven. Na phat lo a phamawh hi. Na piakkhiat lo a phamawh hi. Na sepkhiat lo a phamawh hi. Pasian nang hong teel ahih manin, nang hong deih ahih manin ah, mi hampha mahmah hi a, tuni in ah zani gen man hi leng thaw tuangin na hamphat lam na thei hiam, na thupit lam na tel hiam cih la saksak ding ka lunggulh hi napi in ah, amau la sa ngeite zong amau sak ngei lo khat pia kha leng nga na na tawh a lungsim lopi hong sakhial le zong amau dah mat kei le ei hang hi zel in ah cih khat a kisuang tak kik pian in ah, hi kei leh na hamphat lam, na manphat lam na thei hiam, na thupit lam na thei hiam? Pasian te ding hi lo. A hunte kikhel zongin na manphat lam kikhel lo. La la la. Te i hi lawm ci e. Ka thutawpna hi ta e le, tua ahih man tuni in ah khat le khat na hamphatna, na manphatna, na thupitna kithei khial ken la, kithei inla, Topa nasem ding ka hi hi cih tua lungsim a nei tawntung dingin, i vekpi in ah mission gam i ngaih mah bang mailam ah zong mission gam a ding, pawlpi a dingin nasepnate ah tha la to in Pasian thupha hong pia semsem ta hen. Lungdam.